tamni hingkai jesingok program khainani bagai sing arrange bakalaikya amni bisingo sing siniro koyekjona borok 6-7 jona hengana asomyo samung khai tongnai borok asomyo sini borok sokaibe ko asomyo borok sujug nawini phainai kisu dusritu borok bhaje phainai omaje sini borno phainai dukum buitogui omo hai klaikalang thanga 6 jona hai ingana dukumanai amni bisingo bokhorok dukumangkha hingkai baksa bisimaro khaklap rok omaje dukumamai kheta bunai ron ti sini bunai rong to sotik jaga angkarini bagai ang saimaliya tamni hingkai tobe hingkai je bunai je sapanang thung tobe hingkai kebni obo nijini ব্যক্তি ikoya jotono party ni khainani dorgar tongo party no jotono khainai kebo nini ani abo kunu koroi nini je dorgar tongo party khainani amahaino sungbo jotono jar dorgar tongo je party khainani bagai abno next time am haitang thung mane susto babe jotono tongan hingke elko tongan hingke jotono kaham ka tongan thung mane ek saite am haike nang buino buitogui kunu kisu khainani nita mala pungnai nijera dukumanai apai next time am haitang thung hingke judino sungbo am haino belai borok jebon ya limit jebon yang tomung samung jebon ବ୍ୟବହାର borok ujuno nargi hangkai ba baire hangka sungbo haina asugui tongla sini sikla bodolngibo sungbo next time sung basanai sungbo nasiki tongla khaina bo bodol ni borok bu phai sai bo bodol bolte tirbramo thani borokno phai bu oro phaine bu to khaipiyo hni khlaipe ja ang spot phainu phaja borokno phainai oro gotona khaiklang hni khana jora bolte 10টা 10:30 সময় রকম বরফ খাই ভাই খাইবি যেতা যে বুজাং নাই মন তা ব সাখাপ রকম হজাগাইতো সিনি যে ইনজুরং যা বরং সং মহাইকেন রহজাকা সিনি জিরাইনা সাখাম নগো অবজেত লাঙ্গাইনে বরং ট্রিটমেন্ট খালাইছন জ তাবসে পর্যন্ত বনি কন্ডিশন বুয়া হেরো বনি কন্ডিশন মোটামুটি একদম সিরিয়াস ন কারণ তামনিকে বখর ফাটি যাক দেহের বিসমার দুকুমান যাক আপনি কারণে কিসা বরং সরি কিসা নরমন তঙ্গ মহাই বমাহাইয়া বরি রক সালাইনাই তাবং যে বুজাংনাই রকনি ba je bunai rok bongni again so bawa hai ya prerok senai na ji tam ni ke borok tong kosong tongnai hai ka ba sung kaisa sini je kormosusi sung panda khaini ni ba palon khaini thangmo joro phaine borok ব্যক্তিগত no phaine borok ba che phaine borok buto khaipe mane amoni bagai sungbo haini na siki tonglak bongni thane sung 100 najangnai hai ka ba sung thana rok thangene sung kaisa bongni munguni affair ba ba hai tisa jangnai sat ni sini mungke ang tagarjola mondol jo murchani president